where love shines through. Your golden moonlight. Oi, me a ungil el sils el mei er a rebek el chad el kuk mo sebechir el tune in el mei er tia el Kausisechakl. E a debo er a Kausisechakl e a debo er a kuk el congratulate er a redelal er a Belau me a remechesil Belau. It's a Women's Day er a weekend. March 8. March 8. Di tia kid a ultutelel el dekasoes e, me a bo dekairek e mo mesiou er a rengelekam me a retelemam me a. Me a tirke el kemam a rechad er a Kausisechakl e kmal wish you guys the best. E a program er kau me a di osisiu a ikel er a bek el sils. Ngka el ngar er a bisa er ngak a Klisichek a Ngirmang me a Henry Jackson. Me aki bo mo er a Kausisechakl er a afternoon, like every day. Ak di nguu el biong a Jackson, di ngii el omuchel er ngii, kemam a chad el mo emel for the next hour. Me a mesaul el rokui, e kom kmal mesulang el terung, oldiung el eko er a Jackson. A mesaul e Boraidung Joel, kau me a Meduls e Ngirmang Moses Uludong, e me a ungil sel mo er a audience er kid. Ngak a kmal smecher a renguk er a headline er a chelsel er a Tia Belau el mo, that, a rechad er a Senate a mla tebedii a resolution el kmo se mo er ngii a, te meruul a regulation er tia kid el tekoi er a oil, e mo er ngii a task force el mo uldubech er tia kid el uldasu. Ngak a uchul a kuldubech er tiang, me a rubak a, ngak a, of course, ng ta er a berrused a kmo se ng ta er a klebesei, e de kmal di mo dechor er a ochid, e diak di er a kid el foreign investment, foreign aid me a grants. Sei kid a kmal kired el mo diak de ngar er sei. Me ng one way to do it, a kired el di kid el ousbech a resources er kid. Me ng sebeched el di kid el mo dokurits, el mo dokurits, e financially sustainable a economy er kid. A number two, e kmo kede ngeltengat e kemiu el rubak me ng mera el ngar er ngii a gas, natural gas er a Valesco Reef. E a kot el benefit el bo denguu a kmal mo er eou a cheral a energy er kid. Me a PPUC a locha sebechel el mo ousbech a bebil er a ikakid el gas e ousbech el omeluchel er tia kid el power plant er kid me ng kmal mo er eou a cheral a dengki. Me sel bo er eou a cheral a dengki, aika el siobai a dirrek el mo er ngii a klou a profit margin er tir. A rechad er a beluu a dirrek el mo klou aika kid el disposable income er tir, le ng less and less money is being paid into a fixed expense, namely a ua a cheral a dengki me a ralm. Le sel bo er ngii a cheral a dengki, kemiu el rubak, dirrek el nguu a cheral a ralm el mo er eou, le aika el bomb a, aika Oreor almost 24 hours, e. Me ng kirel el mo er eou a cheral a energy er Belau, e kid a telkib el mo enjoy aika kid el benefit er a oil me a gas a lsekum ng te kmal metik er ngii me ng. Kudos to introducer a resolution, el Senator Basilius, e kmal mengedecheduch er a bebil er a senators, me a rechad er a House, me se, me dotbechii tiang. Ng di tia kid e kemiu el rubak a kmal really would make this resolution work. A kmal kirel a president el mo behind er ngii. E kirel a president el promote er ngii, e merael el oldubech er tirke el investor er a rechad er a Midland, Texas, my understanding, e tir a oba sel concession er a Valesco Reef. Me ng telkib el push er tir me te orechedii el me el apply for exploration permit. Alii, ng diak el extraction permit, ng exploration. Ngii di el nguu a permit el mo explore. Me a lsekum ng ngar er ngii, e, explore a se kede mo siik. Kede mo siik el omesips. Ak mla mengedecheduch er tirke el chad er a Midland, Texas a way, way back. Te kmo se, te kmal di ousbech a di 3 inches. E solang e ng ngar er ngii se kid el diall el ngar er ngii se kid el omesips er ngii, e se control by a GPS. Ng kmal di mo er se kid el area el omdasu e ng ungil a domesips, e omesips el tela el 100 feet, e tir a mo medengei el kmo se ngerang a volume er a gas, me ngerang a volume er a oil a lsekum ng ngar er ngii. Now, this is the best part about tiang, e. Me a lsekum ng se kid el diall a metik me se ng kmal tela el volume er a gas, e se kid el report a denguu el mei, e solang e a president me a rechedal a sebechir el suebek el mo er a Chicago, e mo er a sel leduk me se ng Chicago Mercantile Exchange. Sei a kot el klou el exchange er a beluulechad. Me sel mo meduch er tirke el brokers er sei, e kmo sei, aki mla metik a gas er a belumam, e somam el leverage er ngii. Me ngike kid el broker a sebechel el rullii a prospectus e mo er a ulaol er a Chicago Mercantile Exchange, e solang e oterau a futures. A futures a kmo sei, ng uai a locherar a price er a kirel a gas or oil base er a certain amount of money er a time. E solang e in the future, sel start el mla mo extract, ua mla mo start el omomb a ikel gas a lechub e ng oil mei, e tir a mla mo sebechir el olterau, e sel difference between a market price me sel contract el bla lesign me a Republic, sei a profit er tir. In the meantime, a Belau a mla enjoy a udoud el bla le advance er kid, tirke el brokers. Me ng tiang a, ng ungil er a both ways, ng ungil er a cheral a luchud me a power generation er kid a mo er eou a cheral. A second phase er ngii a sebeched el di mo medal e mo ududed. Me ng diak dongiil el mo di sei kid el sils el domes a oil kung e mla ududed. Kmal diak. Te kmal di metik er ngii, e confirm a klungel, e kid a oterul basis e kid el kmo se ng futures contract er a Chicago Mercantile Exchange. Me ng kede kmal mengemedaol er tirka el leaders er kid el kmo se, yes, kede concern a environment er kid, ng di at the same time, e kede sometimes kede take a calculated risk, e depend er a scientist, me a rechellimosk er aika kid el siobai el extract a oil me a gas, e de take a chance e domes me meserang er ngii. Oi, me a lak, let's put this issue to bed. Le tirke kid el, kemiu el rubak a mla merael a 30, 40 years e dongitakl er ngii, e kmal di diak bo el tekoi. Le ng partly kede mla tela er a, tel environment me a destruction er a reef me a ngerang me ng, you know, ng telkib el mla mo overblow er a dekted. And hopefully, and maybe this is the resolution with, se el ousbech er ngii, e once and for all, e bo dongelik me se, yes, is there oil, there's gas, a kmal ngar er ngii, e kede kmal mla mo daiziob. Sei kid a uldesuek. Diak, ngak a telkib el ngar er ngii a sesei el klemedengei el kirel tiang le ngak a mle start el omtok er ngii. I see. Le ak dirrek el rirurt a tekoi er a environment el uasei. Ng di ak mlo muiu aike kid el omesuub, me aike el ika kmal betok el babier, me aike el tirke el chad er a Texas, me tirke el chad er a obengterir el ika kakerous el chad a mle mlo er a mondai er ngii me. Ka ng di sel kumes e ng ak mlo metik el uasei ng ngar er ngii a, tia el loruul er ngii a di mo osiik el uasei ng ngar er ngii me a lechub e ng diak. Ng di sei kid el te olengit er a chutem me a bertakl, e merekong e sisebii a, aika, e sebii el osmerii. Me a lsekum ng ngar er ngii te osmerii, e merekong e mesaod er a teletelel. Di tia ak mo kom, kede recall e ng mle ngar er a 2011. E ngii a meruul a llach el kirel tiang el mle president a Johnson Toribio. E dirrek el meruul a llach er a, ongeru el llach er a ngar er a 2012. Sel taem e ng meruul a llach e dirrek el mla er ngii a kid el mondai el uasei ng kid el mo omes a temellel tiang er a environment. Me ng mla er ngii a chad el dilubech el mo meruul a kid el ngar er a. Aika a mla meruul el rokui. E tekingel a sel mo meruul a ikel regulation a ikel llach a se ng diak el sebechel el mo oureor, a lsekum ng diak el meruul a ikel regulation, se ng sebeched el uasei mekekerei el llach, el oltaut er a llach. Me ng tekingel a udoud er a World Bank, ng ultuil a grant, a rechad er a llach el mei me te riruul a llechul. E sei kid me a di medechel er chelechang, a di minister er a industry, infrastructure, a oltaut a ikel llach. E interesting, e sel domes er ngii, a Olbiil er a Kelulau a mla remuul a kldei el resolutions. Alii, ng teblo el llach me a kldei el resolutions. A 2014, a 2017, me a 2022. Sel taem, me se, oi, me chelecha tia kid a mo ngeuang. Me chelecha sel taem, me chelechang e mle president a Tommy Remengesau, e a 22 president ngka el Surangel. Me ng kmal diak kudengei el uasei tia ngera orreked er ngii, di sel domes aika el resolution, e ng di melutk el kirel a minister Obichang. Me ngka el minister, sel taem e ngka a oba klisiich el se otutii tia. Me aike el kldei el resolution a kirel, tia el resolution a kirel ngii a mo. Me kede diak medululuuch er ngka el sechelid, kumes er ngii, me a mlo, me kirel ungil a rengul a rechad er a Senate e te mesa kmeed el 100% er a sengkio er a mo minister, me bo lerellii tiang me a diak sebechek el medengei el uasei ngera uchul me doreked er ngii. Ka mesa ua president er a Merikel el uasei, sel slogan er ngii a ta er a uchul me lomsisiich a uasei, bo dongiil, se uasei, "Drill, baby, drill." Le sel tekingel a uasei, kede olab aika el betok el kot el betok er a beluulechad a oil me a gas. E mla aika a bebil er a beluu. Me ng tia kede mekerang er ngii. Ia, mla mo omdasu el uasei ng diak a lmuut el ta er a rikuts el ngar er a kmungker. Ng di chetid me a soad. Di er a rengud er a rechad el mesaod er ngii me a lechub e ng. Ngak a mle chad er a Olbiil er a Kelulau er sel mo er ngii tirke el chad er a ADB, chad er a, me World Bank er kid el uasei ng mekerang. Sel longiis er ngii e ng 13 inches el mo er eou. E diak a chimo el hokorir a daob me a ngerang el ruebet. Le sel omengiis me sel vacuum a mesisiich el klalo. Me aike el rokui el kiis a mei er a bebul a diall. Ng diak a chimo er ngii el opiid me kal mecherechar sel vacuum. E mo merek, e te loia sel bai, e a lsekum ng ngar er ngii te subedid. E di make sure e tingitingitii, diak a rolel el mekesakl. E mera, e kid a mo er sel molekoi. E dirrek el tiang a ungil a renguk er ngka el senator, le tia mle tekingel a demal. A Basilius a mle uchul aika el rokui. Me a kuk er a Francis, tirka a milchelebakl e mo er aike el rokui el sebechir el Muskogee me a ngerang. Tia teruich el rak me a derengel a nang. Kid tia el metkung e ng di diak bo el tekoi. Me a kumdasu e ng kede kora tirke el rubak el soad a medakt a kluk el mo er a rames. Ng soad a oil el buled a ua tia el meriou. E kora medakt er a kmo ng techang el, me ng dikea el sebeched el rullii tia el llach e di mengebuul el rokui. Ngak a renguk a kirel interesting el subject. A taem er a campaign er a 2020 el uasei, ngka el Surangel a dilu el uasei a lsekum e mong e mo. Oi. Ng kora mle er a klek el uasei mo check er ngii. E kora mo choit el mei er chelechang mo. Me a Surangel Senior a ulebekii a ta er a delegation, me te silebek el mo er a Texas. Oh, I see. Me te kmo se ki ngar er a chelechol, e ki mo mes aike el drill, oi. E kede omes er ngii a sei, diak a chimo el oil el ngar er a chelechol. Me tirke omes aike el mo ngikel mle liuekl er ngii el ika di ua otaol el ngar er a chelechol. Ng diak, a kumdasu ng partly, like you say, kede medakt a lechub e ng ngar er ngii a, me se ng techa behind er tiang, e a personality issue, me te kuk omkoad er ngii. But we have to go beyond that. A kumdasu e ng uaisei el mulekoi er ngii er a tia el mlo merek el buil el mo er a show er kid el uasei, kede kora di mla mo karuruul e ka di dengmes, e ka kul me aikang, el dikea el sebeched el tuobed el mo rullii a ngerang, me kede kora di mengiil el uasei bo el 100% el rokui e te bekiis el mong, a lechub e de nguu a udoud el sebeched el mong. A kumes er ngii, el tel Belau. Ng diak a kats er kid el take a risk el chimo el beluu. Me a meringel a rengul a ungil tekoi. Tirka el sechelik el buik er a Guam. Ak bo er a Guam, te mo sei, ei, aki mereng me sei ng ngar er ngii a potential oil and gas er a belumiu. Me ak mo sei, oi. Te kmo sei, kemiu a mera el ngeltengat. Le kemam a chad er a Guam a lengar er ngii er kemam, aki meketeket er a ki mlingir telechang e otobed a oil er ngii. Me se ng ngar er a isei e mo kmal, me se ng diak, of course, a Belau a ta er a forerunner environmental protection, me ng locha sei kid a ta er a issue. Ng di tirka el chad er a Guam a sechelik a kmo sei, me a le kim understand er telechang. Ngera me kom hold er ngii. E kid a import er a outside el mei, ng bai ikel tanker el tmuu er a Ngeremlengui Channel, e oltok a oil el mei er a Ngemelachel, sei kid a bai more dangerous. Oh, I see. Oi. Le ng a chance of hull breakage a much more than ika kid el dolab el extract el ngar er a daob el mei er a bab. Kede kora medakt er a diak el kired el medakt er ngii. E ng diak dodengei se ngera kede medakt er ngii. Kede kora di omerous kuk er a dektet er a tekelel el mekot kid. Di kid a mo diak el sebeched el diak de take er a risk, le kid tia el mla mo a klengar er kid. A rungil, a mengesalius me a I see. Tabong e, Ngirmang. Tia ngak a kuk kora tekoi el soak a kuk otobedii er chelechang a tia el tekoi er a mekngit el kar. Ak mla er a press conference er a elii, el kemiu el mesa sel ngar er a YouTube, a omes er ngak el uasei ak mla er ngii, e dirrek el mle betok a ikel kuker el tia el chimo er a tekoi el kuleker er ngii a tekoi er a mekngit el kar, a case el ngar er ngii el duubech el miltemall a chad er ngii se er a Sunday. Me ng ochotii el uasei ng bleketakl el uasei ng involve er ngii a mekngit el kar. A rechad er a ta er a beluu a mle te Oreor a di mlo remeremochel el kirel. Me ng diak kudengei el uasei ng ngera orreked er kid. Ng diak sebeched el remuul a meklou a ultutelel el tekoi el sebechel el mo smecheklii tia el mondai. Kid a kmal mekesai el chad me a domes e ng telkib el bleketakl a tekoi, le ng tekoi er a ureor. El a question a sei a lsekum a chad a ousbech a mekngit el kar e te omellii a chad el kirel el mo kodir. E kau el bulis a nguu el mo chosmerii. E ngera me a next day ke mecherei me tuobed a lsekum ng mo 24 hours, a llach a uasei ng 24 hours. E kede medengei el uasei ng ka sebechel a rebulis el di otebedii er a tuang er a jailhouse, e tia mliuekl el mo lmuut a arrest er ngii a orrekedii, e uaisei er a bek el sils. Le ng diak sebechel ka becherei el kuk mo er a beluu el temelterir a rechad e kede mekerang. Me ng chimo er a chad el ngar er a blil a kelebus a ouchais er ngak el uasei te ngar er a okai me a derengel a rechad el kelebus. Me a ngar er a custody. Me ak merael el mei er a last weekend el me ngelakl er sel blil a kelebus el ngar er sel border er a Irrai me a Ngchesar. E kora ak kmal dechor omes er ngii, mla mo betok el bo kumes er ngii. Se Adelbai a mla mo betok er a 10 el rak el mo dechor er ngii. Ngak a mla mo kora rrau er kid el uasei, kid ngera me kede kmal, aika el tekoi sel doruul e ng kelekall e ng kmal mo takai. Se ng uldasu el mle 3 el miliol a cheral, e ng bo lemerek el ngar er a 13 el miliol. E merekong e, kmal, ak mo meruul sei kid, e ng mo sebeched el kuk kelebus el mong, e ngar er sei, e meruul a sei, se ureor er a hard labor, me sebeched el kuk tobed e ng diak lluut el mong. E a sebeched el kuk ulterir tirka el mo er a basio er tia el sebeched el kuk de mo rehab, tirka el mekngit el kar a sebechel el mukar. Ng di kired el ngar er ngii a rehab, e a kuk Vice President, Minister er a Health, a chad er a llach Minister er a Health, ouchais er a elii el uasei, ng olecholt a te uasei ng kit, ng mo hotel box, ng di ko se ko milsang, el sebeched el oba el test a ikel mesil el test a ikal mekngit el kar. Mesil el ikal fentanyl me a leciamide me a, mesil el test e mo medengei el uasei. E kuk ngar er ngii a kuk ikel mekekerei el mesil, se lsekum a chad a high, me aika, se mo msang e ng kuk di mo ungil. Me ak uasei, ka mo uasei aika kid el, me ng kired el mo omdasu el uasei, kede kmal mekesai el chad kid a mo dak a rechad a Huriping, me kid a rechad a ngodech el beluu kede ngar er a 18,000, 17,000. Di chad a Belau a ngar er a 12,000 me a derengel. Kid a tiang diak el sebeched el kudmeklii a rehab, kudmeklii a rehab tirka el chad me a rolel a otutel a llach el AG a ouchais er kemam er a elii el uasei, te teim a rechad er a Sina el ngar er a kelebus. All involved a drugs. Teru el redil me a tedei el sechal. Tirke el bebil a mla merael. Ng di kudengei el uasei a rechad er a Belau a ngar er sei te kmal telang. Me ng chimo er a tekoi el, me a ngar er ngii a kuleker er a president el uasei ka a Minister er a Justice. Er chelecha el, sel lak a chad, a president a minister. Ngera ke meruul el kirel? Ng ua ula msa Attorney General, me se ng ngar er ngii a ki bla meruul, ai, sel case er ngike el bulis el mle udechem, e mo ikang, a leko ngiluu a 18 years. E merekong a se tirke el bebil er a bulis el mla kar a leko te ngar er a rehab er chelechang a suspension e rehab, el ko sel llach, unless el meruul a beches el llach, e mo ng diak el immediately el fire er tir. President el uasei, ng kirir el di mo merek el mo ureor. Me a question a ko sei a lsekum sei kid a ka mle chad er a Olbiil, me ngak me ak mle chad er a Olbiil. Tia ng diak el sal kmal beot a amend er a llach, e ng ngar er ngii a llach, a bill el ngar er a medal a Congress er chelecha el sils. Me ng question er chelechang a uasei, ng diak mederir a llach el uasei sel mudechem a chad, ng diak a bail, me a diak el tobed. Oi. El lsekum bo taut er a llach el olterau, e ng so many crimes el mo er bab, e ng life. E finish er tia el blil a bulis me kede, a rechad el mo er ngii a hard labor. Te oureor er a sueleb a sils el mo obesengei, sel ta el tobed e diak el lmuut el mong. Te mo dmu a tobed a rik er ngii le ng a rebuik er a beluu a lolam a drugs e te mo kelebus, a rebulis a lolam a drugs e te mo rehab. Tiang di kede er a chelsel a tekoi er a beluu a rechad. Diak de chelsel el orrenges er ngii a government er kid. A diak el chelsel. A chad el uniform el omtechei er ngak el omtebechel er a klengar er ngak a lebetik er ngii el melai a drugs e ng mo er a rehab. El government a harau er sel rehab er ngii. E diak el bak er a ureor. E a chad el chebuul buil er a street el di diak ngar er a lodengei me te oderchii me ng melam a chais. A obedechemii el mo kelebus. Me a uchul me ng a last el ta el rak, el ta el chad er a Sina, me a tedei el government officials. Diak mobes. I see. Tedei el bulis me a chimo el chad er a labor. Labor. Tirke el mo er a rehab. Question a uase, tiang domes er ngii. Oi, te ngar er a mo meruul er ngii, tirke el meruul a. A uchul ak recommend, ak kmal olengit er a president el uase, ng diak el ngar er a mo sireng el tekoi. Declare a state of emergency er tiang. Kede tia el omes er a Merikel. A Trump a rullii a state of emergency er a border. Le sei a number one problem er tir. Tia number one problem er kid. A problem er kid e kede mekesai. E ua ikid el kuk mla ngar er ngii a rechedad me a rengeleked me isiksik taikang, a tia meringel tekoi. Ng diak, there's nothing, ng diak a ngera el sebeched el rullii. Le mekngit e tirka a mo meklou a rechad el ousbech aikang, kede medakt el sebechir el tomellid, me a dolai er tir e dolengasech er ngii el tomellid, me ngikel mo melai a rak el diak a sebeched el ousbech er tir, meringel a rengrir e te ngeleked. A rubekul Belau me te mla nguu kuk el kot el meruul er a bul. E se if e ng ngar er ngii a rellii tia el bul er a tekoi er a Belau. Me kede kora di, kede kora mla mo a rengud e, e Jack. Kede mekerang e, kiei er a beluu el ngar er ngii a drugs er ngii, e diak de stop er ngii, e di a meklou el tekoi. Kede kmal meklou el tekoi. Alii a drugs a lolterau er ngii er chelecha el sils el ua chelaus. Sei a klungel a drugs er a beluu er a Belau. Te olterau er ngii el ua chelaus. Kede di mera el tmuu el mla mo dengchokl el otebedii a 5 dollar, 10 dollar, e ng ua chelaus e merael. Me a stop er kau er sel check er kau, ng diak a drugs er kau, ng. Aika di ua chelaus. Ng diak a tetel mo ba, ng di ke mla kablengchekl. Ng diak, ng diak a, me tia mla mo everywhere. A kumdasu e kid a tia di kal sebeched el tebechelii. Diak a me Diak a sebeched el tebechelii, a rechad er a rak ta, a rechad er a ongerachel a diak sebeched el. Dolengit a merreder a rebulis, me a Minister er a Justice el President, me a AG el uase, mengititerir a rechad er a Merikel el mei el mo oungerachel er tiang. This one time el ngii el uase, ng diak el sebeched. Me de mei me ng a, Kede ngii a Merikel el mei el uneducated, me kede mo er a Oreor, me a ten el chad el mei. E merekong e di mei tir tiang, e suebek a skoki el siuandorir el mei el ngoititerir el mo er a Guam, mo er a Ruk, Merikel a kongobit, tirka kid el oldurokl er a rengeleked el mei. O, merang, e. Tia ngerechelel, diak el bo el ngerechelel a somebody. Ng di lsekum kede mo check a kid el llach, le ng mla mo betok el derengeseterir a rebulis. Ngak a dirrek el kulker a vice president er a last administration. Ng diak a llach a kmo uase tirka mo er a rehab. Me please, em change er a llach, e lak me uaisei. You know, after a ikel mondai er kid el rokui, a next door neighbor er ngii a lebo kodir. You know, olek er a telanges. Me kede di mengiil di merekong el bo kodir a ta er kid e ngii a mo er ngii a llach el mo er ngii. Prevention is better than cure. Sei kid a, I see. Te bekiis a rechad er a Olbiil er a Kelulau el mo katotaod el rullii a llach el sain er ngii a president, e di uase el ngar er a ududir. Before Christmas, after Christmas, a ngar er a ududir. Aika el kmal dekerusi, a Ngermid el rokir a kaudengua el. Ngka ngelekir, number one e ngelekir. Ng di diak mguarantee el uase ngka ng sebechel el tomellau, ng diak. Le ng out of his mind. Ngka diak el uaisei el buik e di mle kiu el mo uaisei, ng belkul a uase ng mla drugs. E kede di nguu el mo custody er ngii, e se ng mle telaol a mekall. Okay, me a renguk a blim el rak. What's going on in this society? Dirrek el di uaisei el tekoi er a Belau me sei. Tomellii a beluu a diak el mekngit el chad. Te ungil chad el di lmuk er tia el mondai. A kumdasu e kemiu el rubak e ng dirrek el diak el mekngit a denguu sel kuk teletelel a Guam el mera el mesisiich a campaign aikang. A government a campaign er a bkul a rael me a ng mera el campaign me se ng stay away from it. E kid a medengei, e se er a kuk temel a President Reagan, a Nancy Reagan a mle in charge el campaign el against a drugs er a Merikel. Me a mle klou a effect er ngii. A ngka kid el kuk President Johnson er a 1960s, a mechas er ngii el Lady Bird Johnson, a kuk uldubech A control a omelim el cheruko. E sel taem a rechad a di melim a rrom, accident me a ngerang me. A kumdasu e ng diak el mekngit a kmo er a sei me ngka kid el first lady er kid a mo task el kmo se ng urerek el merael aika el skuul me a cheldebechel me a ngerang el, e mo er ngii a sign er a bkul a rael e constantly, constantly, di kmo se ng stay away from it. Le a uchul ak mengerit tiang, ak remember se er a ta er a taem ak mesa el kmo se ak ngar er a Guam el mei, me ng mle klou a omelam el chelebuul me a kebui, e di melub er a rokui el basio. A debo er a medal a hospital me a ngerang, me ngak a mle start a campaign, kmo se lak molub a dang. Me aki riruul a 2,500 el sign, e omriid aika el rokui el medal a rokui el siobai me a hospital me a, you know what, it worked. Of course, ng rechad el mlo omtok er ngak me te tuobed er a mlik e, di, in the long run, e mlo mo kmo se mera el tekoi tia el campaign a mera el. A kumdasu e ng diak el mekngit a de start a campaign, e. Me ng ngar er ngii a enforcement er a llach, e meantime, me kid a try el educate er a rengeleked me a another generation of Palauans me se lak mtur tiang, le omtur ngii e ke mo addict, e ke mo mta life er kau. Me ng sei kid a kuk uldesuek er tiang. Ng ngar er ngii sel rirellii el rosui el miskak me a Kemi Rose er ngii. Uaisei. Ke medengei te kmo ng mo er a kekerei el mom and pop, te medakt el loia er a kbo er a blil, te mo oltomel a blirir. Le ng diak el guarantee er a protection er a public safety. Uaisei. Me tirka a ko kmal mesaul, kmal sebecham di tia el uchul e lebengii tia el mlimam. Merang, uaisei. Me diak el sebecham el mo tirka, te mo tirka di dengua el mo, tirka me dengua er kid e hang up. O, te kmo se, tia el bla ng mo spy. O, exactly. Bedengkal spy. Te mle stoa er tir, oumesingd tirka el mekekerei el stoa me tirka el mekekerei el omengereker me. I see. I'm sorry, e ki bai di lmuk. I see. E ki di lmuk, aki lak mo, e ki mo. Aki mo spare okiaksang, e ki di lmuk. Interesting. E ngak a ulerrenges er a cheldecheduch er tirka el chef de mission er aika el Olympic er Belau, Micronesia er Belau. Me ng a Belau, sometimes ak kmal chemat er ngii er a meruul a chisel. Se kmal de meduch er ngii. Ia. Kede mechesang el mengetmokl a blid e meruul a kall e mekerang. Ng di ng diak sal mesa klisichir a effort el mo er a rengeleked. Le omeob er a bdelir el uasei, aika el klekool a diak di dotoi a uniform er kid e bo doilil er a kudel. Aika diak lomilil, aika kid a mekemedid a rechad er aika el diak a mekemad er ngii. Kired el mo kats. A kats osisiu me a kungedecheduch er ngii el uasei, olei sel kemam a mengikar a bdelul a. E a Siokai el demal a Edwin Speaker er a Ngcheangel. Me a omkuk er a Rekemesik. Tirke a kuk oungerachel er a tekoi er a omengikai. Me sel debo er a bdelul a e te mengikai, alii, te di ngar er a bilas el mo er a omuchel. A omuchel sel kot el boi el ngar er a ikrel a bdelul a. Ke mo er a omuchel sel tuchakl el mo bedul a kemam a ngar er a kebesang me a lechub e ke lobel mei, sel kot el mei. Te di ngar er a bilas el mo er a bdelul e se mei er a bdelul a. Le ng dimlak a ungil facilities. E te mengikai el mei er a bdelul a, me sel mei, te di mera el mei el ngmasech el mo er tia kid el mechut el swimming pool er kid. E di mengikai, di mengikai, di mengikai, di merekong el ngar er ngii a lomdasu er ngii el mo. E sel, at the end of the day, te di omuchel e ngmasech er a bilas el me a rirellii te merekong. El mo choititerir a omuchel. E te finish er a day er a omengikai. E ng uaisei, ngka kid el ochellel er a Siobert, ngka el brother er ngii er a Siobert. Tirke el chad er a omengikai el odam. Me sel ki break. E ng ngar er ngii a rebebil er a rechad er tia el omengikai el kumdasu er tir te mesisiich er kemam. Le ng mekemad a chimorir mesisiich er a rechad er a omengikai. Me aki mo er a Minatobasi. On their own. E keisang er ngii el mo sel lemechib a cheras. E tir a oustat er a daob. El omtok. E mo er sel bita er a Ulangas e omtok, di merekong el kikiu er ngka el sel di er a ngar er a mong a ngar er ngii ikel ureor er eou. Di mo loreked er ngii, e. Me sei, di merekong el loreked, e di mo er kede er sei e ki stop. Le me a sel kid a bla el train me a telid a mo diak el ikang, me ng di chelechang a di hire er a rengud. Se er a ki bo er a Saipan, a rebek el chad a mle witness. Ak di omes er tir, tirka di kusterir, tirka di rur tir. E uase mo bekum er a sian som ta er tir. Ak di mo er a se ngak a number one, ngar er ngii a kora sebechel el mo number two. Oi. Me sei kid el omiu a heart er kid a kumdasu e ng kmal dirkak de bo er ngii. Kede kora dirk ngar er a gym, e ngar er a style, e ngar er a di sel heart. Rengesuul a uasei ng sebechek el trainer er kau el mo er a ikel rokui el tekoi er a sports. Le ngii a mle coach er a Belau. Physically. Di mental error a. That's up to you. Ak kora omdasu er kid el a ongedei el buil. 3 months a ulekum ng mera el tekoi me kede put a more effort er a rechad e nguu tia el beluu el rokir el mo olengeseu er a tekoi, mo. Saik er kid el mo a tekoi er a sports me a ikel rokui el. I see. Le lak e ng, ak mo ua news, e te mla soiseb a rechad er a Taiwan me a rechad er a Siabal me mengedereder er kid er a tekoi er a sports. Me kede louchetal el mo sioku means. You know, kede di ngodech a ikel tekoi el doruul me ak kora olengit el uasei, kam tirka el a kulemes er a news e ng te kora mla mo kldibel a rechad er a Olbiil er a Kelulau, so I think a effort a have started. El chad a ngii me a Ng di alii ko meeting a el a ongedei el buil. E tir a ko el mo kau ouchais el uasei kemam a merreder er a ngerang. Edei el buil. Edei el buil. E ng kirel mla finalize a team. E 8 hours a day el ngar er a kuk. Kuk di uldesuek el uasei mesoal di ochotii a uldesuek el kirel. Ak ta er a kmal mo mama, ko ta er ngak a kuk maki. Especially kede ngar er a beluad. Di ngar er ngii a Ng er a Frank er a se, last month, ak mle interview er ngii el kirel a klekool e ng kmal mle mlim a renguk el kirel. Di muluuchais er a tia buai el uasei. Ngike el ngar er ngii a chad er a Huriping el international coach er a volleyball. Diak di el Huriping, meliokl er a beluulechad. E te ngiluu el mei me ng ulsisak. Ng uasei tirka el ngelekiu, me te utab. Adang. Ng uasei physically weak. A uamdasu kede mo mla er a rechad er a Huriping me uaisei. Tirka el ngar er a Facebook. Me lak kmal, e lak ngak a kmal mla mesa a iakiu el edei el buil. Edei el rak. Aika el games a kmal ulemes e kmal. Dirrek el mo mak me a kid a. Kmal mechas a renguk er a ng klemanget me kede mekekedeb, e mesengaked. E ng ngar er a iakiu. Me a tekoi er a Belau, kede usuchel. Me ak kmal omes, e kid a medengei, mo lmuut er a temiu, kom dirrek el mle physical, me a rechad er a Belau a mle ngar a tongak, me a rua Misius, a rua Martin, me a kuk rua, a mesak a kede ben di me. A rechad a Ngiwal a di me, almost ngar 6 feet a klemengetir me ak. Diak el eou er a height me a renguk, el kot tirke el kot el mesisiich el ua iakiu el buil er a Belau el kudengelterir a age er a Jamie. Er a Watanabe. Ng ta er tirke el diak el mudechem er a chelsel tia el kurang. Me a Salesi. Ia, isei, uaisei, a Salesi. Me a Regis a Sabut. A sports a diak el necessary el klisichel a bedengem. Sel dechal a rengum. Le sel debo er a kurang, bo derurt tia el kurang el meliuekl. E ng 16 times a Jamie me mengaus er ngii a rebek el chad a otobed a three. Diak a rolel el stop. Le sel heart er ngii a kuk klou er tia el body er ngii. Sei kid a kusaod er ngii. Kede mekerang el ulterir tirka el buik me sebechir el di tir kudmeklterir e a ta ke ak mulak a se a ngar er a mong, e ng di ngak el tia kurbengek, me tia, iltia kurbengek er a ikel, iltia kurob, tang ta spike er ngak, milekau uniform er ngak, ng ua el kungek, me a bat er ngak, e di ngak el mla mei er a kurang, diak osiik er ngak, me a diak osiik a bilek me a. E sel kora el mei, ak di mera el mei, mla mo diak odengei, mla mo diak a siik el mo dechor er a anybody. Mla sei kid a mla try. E a tirka el buik a kiu el bai, se er a side el. Ng diak di el chad er a kiu. Every sports er a Belau el rokui el chelsel a ngar sei kid el mode. A kumdasu e ng kired el uldesuel el suobel el omes er kid er a tia el mla mengodech er a climate er kid, me a keled, me aika el mla dirrek el mla ngodechii a bedenged el ngak a kmal medengei tir a chad er a Ngeaur er a kamech. Tir a blil a temengil, e sel kmal 5 o'clock e te mekiis. Mekiis el mo er a kurang er a Mindszenty, te remurt, te remurt. E me mo mengur, e sel lomengur e te meklou el omengur. E ungil a uniform er tir. E tuobed er a ubetaor, e ngar er ngii a music er tir, merael e tir a blechob, rechel, di merael me a kurang. Te di mei el tmuu el mo lo, a dak out el aike er tir el mo el mong e merekong. El mo el mle kakurang el mo el mong, e sel bo el. O, bo el no, e mekngit a chad er a Ngeaur a kumes, te mle kua simangel a. Sel bo el, a sel lomed a btuu me a oldiu, lomes a oldiu. Ng di te serious. Uaisei. E le ngar er ngii sel story er a temengil. El mlo maker a kmo ng ta er a 100 yard dash. Me ng 1 year el rurt er a rael by himself. Di mo Kukur a 100 el meter, e di rirurt er ngii me e baras. Uaisei, o. Uaisei ka klechedaol er a next year. Me a next year a lebo el mo kats. Ngike el tekoi a 200 el tekim er ngii, lo, di dirrek el dimlak. Dimlak er a, di mo mad er a tebe. Ngike el ngar er sel effort el kumdasu e ng diak se kid el effort er a Belau er a chelsel. Kede uase a ng mera el ngeltengat tirka el ngelekiu el te mle break a record er tir. Please, kom mla nguu a bandera er kemam el rokui el chimo el beluu, mo oureor el kirel sei. E lak di kau el oureor el kirel, me ng diak el uaisei tekoi el. Di mera el change a habit er a youth, e. Er a di ta el Belau a kumdasu. O, le di el ngerang, e. Sel kekerei el buik e ng kede omngar, e ngar er a chei, e sel lemei kede kauchonii, e osiik a basket el mo medo basket, oi, oi, a lsekum ng kede oiakiu e diak a btunged, kede mo sorir el mei el mei, e ousbech el, me a soang, me a soang, oi. E kede active, e chelechang tia el Facebook a mla oteklid el kmo er a cyberspace. Kede ngar er a cyberspace. Oi, me kede di, me kede mla mo physically mla mo diak a activity el doruul. Ng kired el ngar er ngii a derellii. Kid el kuk chad er chelecha el taem, me kid el rullii le ng diak el sebeched tia el, aika el rol el mera el mei el di uaisei tia el beluu, le tia el lsekum uaisei, might as well mo er a Merikel me kede kem a lechub e kede mo er a. Ngar er ngii a leader er kid el oungerachel er tir aika kid el part er a tekoi el doruul. Ngar er ngii el trigger er a society me kede mo support aika el rokui el tekoi. Leadership. Leadership, leadership er a sports, leadership er a ngerang. O, kmo er a tekoi me ng tia el government er kid a remuul a betok el, ng diak el betok, maybe tela el kmal ungil gymnasium. El debo er ngii, ngar er ngii a dei el dongid, e ngar er ngii a chad el ngar er sel spot er kau, e olsakl er kau. E solang e diak el mekngit el bo er ngii a aika kid el competition er a rechad el olecholt a bedengir. Uaisei. Oi, ua kora muscles me a ngerang, e mo Mister Palau. Me a lechub e kede kora kausemeriar el hadakal e ng. Oi. Kiterol hadakal e ng. Me a lechub e kede luchesii a maru e mo kaibedakl, me a lechub e kede kaibedakl a chim. Uaisei, ng kekerei, e ka, oi. Every year mo er ngii a Mister Palau, ngii el kot el ungil a bedengel e mengid er a dei. Sisiil a chad el. Oi, e kede mesa nguk de. Oi, e mo Mister Palau, me ng Ia kid a kired el remuul me telkib el channel er a rengeleked. Tia el sebeched el rullii el mo counterpart er a Miss Palau, e. Sei kid. O, rullii el ak dirrek el omdasu e tia, ng kired el me a rengeleked a mo proud el, le kumes ng dirrek el mla mo ngesonges a reng er a being a Palauan. A kumdasu a ikel rengud el chad er a Belau, er a sel tuobed er a Belau me de mei el sel lorael, dikea a rengeleked. Ngak a kmal di mle kot el ngelekek. Di mengedecheduch er tia el bek el sils, di mekekerei el tekoi. Le ng kmal chetik sel, ko se alii sel, ko se kau ketang, ke chad er a Ngeaur, ke chad er a Ngchesar, ke chad er a, ika ng kirem mo mesisiich a rengum, mo skuul mesisiich, mo ungil er a skuul, mo ungil er a ureor. Oi, sel mi ua, sel lim e ka ureor. Oi, oi, sel tekingel a, o, mo ungil er a Sel tekoi er a history er a yakiu, er a uriul er a team er a Ngeaur. E a ta er a kot el famous el chad er a yakiu er a Belau a Kokits. Uaisei. Uaisei. E ta er a kot el Smokey? A Smokey. Smokey. Ngke di mle ngii el, uncle a di mle ngii el medal, le ngka bekerur te diak a, uaisei. Smokey. Me sel du Kokits e ng, sel le diak Kokits el tekoi a meduch el yakiu. Di ke medei ak remember. Me teloi er a superstars. Medei a ngak remember er ngii. Sel merechorech a, bes. Me a Guahom, Ngerador, de ia, Mengelebed. Ole ke mera el ki betek, sel ikang me ng mla home. Sei ak kmal remember er ngii er a ngerang. Me ng mo routine er ngii, e ng di mera el mo er a beach. Me ng di mera el mo nguu a battery el beach e barer. E kuk mo, se. Me ng di mera el mo bunt er ngii el mo er a first uriul a second e a next el barer. Kede oltuu er ngii. Se el bunt e ng mo er a dur e bunt e ng mo home. That was a very smooth. Ak kede mle kora mla remeir se kid el heart er kid. But like you say, leadership, sports leadership, e lobengkel a facility, me a competition, el ngar er ngii a nguk el obengkel, el a telkib el sel mauas a youth er kid el mo er se kid el basket. Mo diak de sal oltirakl a rulebook, kede oltirakl a heart er kid. Uaisei. Le all time a chad a kuk di ngii de mengiil me a kuk di ngii me a. Me a diak el, ng kudesbech se kid el leadership. Aki trainer a yakiu er a Asahi, ngak a mle one time trainer a team er a Belau el mo er a All Star er a Saipan. Ia, Jacinto, kmal a Senator Isechal me a Kione. A every day le mei me ng dengchokl e kemam a Orencio. E ngii a mla mo klou el rubak, me ng mera el mo er a kuk exercise el mo er a bitang, exercise el mo er a bitang. E diak lorael e mechikemam kemam me aki Orencio el mo merek e ng kuk mei, kora omes e kuk mei. Kora mo ta er a klou e ng uase, sebechek el kora di mo mengedecheduch er kau, oi, me ng uase, olei. Kemam a di mo er a Kambek, Kambek er a Beliliou. E a kotse er kemam a diak a ngera, ng di ikel jeep er a resoldau. Ng di mera el mo miteklii, e uase kemam a lulengakt er kemam. Kom mla mo ready? Oi. E aki bo remurt er a medal a jeep, e ng ungil tia el jeep el mo er a 10 miles an hour. Ngike el mo er a merot. Tia telbilir, e. E di ngar sel remurt el mei er a skuul er a Beliliou. Se kmeed e ngar er a edei el mo er a eua el mail, e. Ng uase me ng ochid e diak a ungil ochered me ng di mo metemall a ruel ochid me a ngerang. Di sel de mei el me kldibel a betok me se er buik a Beliliou a beluu. Kede ileakl, ng di diak lak de Belau. Me aike el build er a bdelir me ng, e sel kumtab er a rechad er a Beliliou, se kid el ngar er ngii er tir el mei er chelechang. Te kora isolated, ng di chad er a Belau el mei er ngii el kmal. Se kid e tir a mlo champion. O, se kid e te mo champion e mlo klebokel el uaia se ng te meduch el oeakiu, me a ua Sola a meduch el oeakiu, a Rokokits a meduch el oeakiu. El a kid a mo ua news a kora mo tirke el te kuk mla me melai er a bek, te mla er a Taiwan el mei, te mla er a rechad er a Siabal el mei. Kid ng di aika el okeim el rak el douiakiu. Ng diak a ta er kid el meduch el train er a rengeleked. E kom medengei el uaseng, el rak e ng mo medart el rak er a rechad er a Siabal el kot el mo iakiu. Exactly. Me kid a di uluiakiu el rokui. Se ng mera el story, se a rechad er a Siabal a mle train a rechad er a Belau el mo uiakiu, e a lemekurs a tournament a Belau a olbedii a Siabal. A kot a Siabal a mlo mesisiich. Ongerung a Belau a dimlak el lmuut el mei. Ongerung a Belau a mo mesisiich, me dikea lluut el mei. Se kid sel spirit a mo diak. Uaisei. Ak dirrek el medengei a betok a history er a iakiu el kudengei. Te mo er a Guam. E a Samuel a beach. E a buik er a Guam a kmal, kora kmal te a medal. Sel lebo er a kiats e ng uaisei kid e me a rekub me a ngerang. Tirka kid el merek er tir. E a kot a mei e okiu me a Samuel a se, ole, betik el chang. Ngar er ngii a ikel duri, duri, e. Ng diak el soad el intimidate kid a anybody. Me te mlo kakerker el uase ngka uluusurui, ngka, tir a sirang kau. Ng di mlo kmal mo kedung e. Oiakiu el mei e ng. Kede build er ngii, build er ngii el mo er a, ak dirrek el omtau se a ta er a kot el mle klungiolel a sports er a Belau a chelsimer. Kede dmak el omengur, dmak el mechiuaiu, dmak el build er a strategy er kid. Kede mo mekadengei er kid me a rokui el tekoi, me sel loruul a rechad er kid a boss, a coach, el bebil er a taem diak de metord. Te kede medengei el uase ngka a meduch er ngak. Ng di chelecha el sils a kumdasu e ng diak, ng kuk di mesoak el kora bring it up er a sports el. Kede gear toward er a soad el proud er ngii el tekoi, a uchul me kede bring it up. Just one more comment, e. Ngak a kekerei el buik a Cranberg me se er a temel a Kennedy, e ng ngar er ngii a kora patch el Army Rose, el tiang a ngklel a Kennedy Council er a Sports. E mo er a bilir a rechad, le ng ua, ng olechotel me se, ngka el President Kennedy a dirrek el oldubech a sports. Me ng ngar er ngii a council er ngii el oldubech a sports er aika el rokui el states, me ng diak el mekngit a dirrek el daitorio er kid el go behind er ngii. Uaisei. Oi, me ng inspire a rebuik. Le ngka el daitorio, of course, ngkang a politician, but tia el presence er ngii er a remederir a rebuik a dirrek el lift a spirit er tir. Ng di subject el kid el duli. A me klou el meskemiu a desuan a subject, di kid el tedei. Me a dang a ngar er ngii a subject er ngak el, aika teblo ng di kmal mo omech e merekong e mesaod. A kot a rolel a inheritance. Inheritance a ikel sel lemad a chad, e ng ta ngike el mo ngmai a kloklel. Me kede medengei el uase Belau me a bard me a beluu a mo ngmai a kloklel a chad a ngar er a rengelekel me a bechil sel lemad. Me ng chimo er a tekoi el mle kldmokl er kid el ng kede ngar er ngii a cheldecheduch el smaod aikang, me ng dimlak el ta. Ng di kom remember a ngar er a late 60s, e, no, meruul a llach el 801. 801 el llach sel uase sel lebo el mad a chad e ng mo er ker a kloklel e mo omesodel. E a mle kot el llach a uase ng sel cheldecheduch a mo smaod. E merekong e a legislator Saito Baudong er a Ngchesar a rullii a llach el amend er ngii el uase di ikel klalo el ngii a bilchar me a lechub e ng ulsiungel me aikei kid, aikei a mo er a rengelekel. Di sel bo a ngelekel e mo er ngike el kot el klou el sechal. E merekong e a urest er a klalo, sel telungalek el ulengerachel er ngii a mo merous me a lechub e te mo oltobed. Ng belkul a se kede mo cheldecheduch me. E le sei kid a mle ureor e ng di chelecha tiang a kmal mla operate le ng kmal betok a mondai er a kerrekeriil. Sel kumes er aika el merekong el 20 el rak e, let's say, a 1970, started practice a 1974, e ng dimlak a kmal mle mekesai. Mla er ngii el di mle mekesai. Ng di chelecha el sils e ng kmal betok. Ng kmal mla mo a klakoad me a klaiberob er a klalo er a delongelir a rengalek, me a delongelir a chedil, me a chedam, me a ngike el kuk mle kiei, me ng ikel reach a point el chad a mo kakoad physically, mo kautoketok, e sel, e mo er a kerrekeriil. A chad a di mo er a kerrekeriil kautoketok. Sel bo lemerek a kerrekeriil e telemall a delongelir. Almost for the rest of their lives. A lot of time, e diak el happy er a result. No matter what. Uaisei. Me chelecha a question er chelechang a ng kired el, ng ak kmal omdasu er ngii el ng betok a rechad el osiik er a chad er a llach el meruul er a claim er tir el mo er a court el against er a rebebil er tir. Me a against er a derrir me ng kired el, Olbiil er a Kelulau a kmal kired el sumekl tiang, a lsekum a rua, a Saito, legislator Saito, me a meruul er ngii el te mle sap er a losiik er a mo meruul. E le ak kid mla lmuut el, ia, Saibal a mla er ngii a case er a, ngar er a four case a Saibal a Belau. Sei kid el ikak a kumdasu e se te ungil rolel. Sel lsekum ng mad a chad, e a kloklel a hab a mo er a bechil, e a hab a mo er a ngelekel equally. Mo er a ngalek er a rael me a, me ng, a kumdasu e le sei kid a ta er a uaisei el mla sebeched el omes er ngii. Le lak e ng kmal, tiang a mla tomellid. Mla tomellid a uchul me kid a chad er a Belau a di kautok er chelechang. Me a lomes me a uchul me dirrek el mla mo diak a cheldecheduch. Me ng betok a ikel, betok el mondai el kid a medengei. Sel lesiseb a sengkio ng kuk di rullii a chimo el blai el mo kautok. Me ng kuk ta, e le tia kid a ta er a klou el tekoi el mo er a. Me le kede ngar er a kemeldiil, le kid tia el ngar er a kemeldiil sel debo, ng dirrek el mo mechas a rengud er a, di sel udoud me, e le kuk ta er a beches el mondai tia el ngiluu a Tupperware. Ngar er ngii a bebil er a rechad el tia kmal di ko eris, e te sibar er tir, tirka el bebil er tir me ak mo suturii tirka el bebil er tir ngar er ngii a ta er tir el mla mad a Huriping. E te mo lmong e mo da bebil er ngii a ngiluu a Tupperware a lemad a derrir el mo mekeang. Uaisei tia sel, chelecha el sils e mo er a olek el kol ngak a uasei. Ei, ak bai mo ngosukak el rullii a state er a delak, me ak mo lek, tia, el kuk leng, me ak mo hal, kau kora kmal kekerei, ngar er ngii a meklou. Diak, ng kuk, diak tirka di mle dibus e ngak a ua er a kmal mechas me ak mo, ia, diak de mekerang er ngii. Ia, kumes er ngii, me ak diak kal. Sebadong e bo dekasoes le. Ng mo diak a sebeched el, uaisei le, it's too much. Me ngak me dirrek el, family er ngak me dirrek el ngar er ngii a, me kirel mo er ngii a llach el omei aika, bo kede mekerang. Another way, e ng dirrek el responsibility er ngka el chad, rullii a will er ngii. Exactly. Me ng di mo medal e diak a issue. Di el ak medengei, aika el will a dirrek el beches el tekoi. Ngar er ngii a rechad el diak a sorir el mo er a will er tir, dirrek el mekesai el chad a meruul aika el will e kirem el meduch el meluches a tekoi el rullii el mo ungil. E require a chad er a llach a lsekum ke, e require a udoud. A udoud. Kid el rullii a obis e di ulengeseu a rechad el meruul aika. Obis er a kabelment er a, kuk le ng diak kudengei el uasei tia kede mekerang er ngii, e a kuk nguu el odekiar tia el kuk tekoi er a siukang me a klobak. E le ak kmal mla mo merang el uasei, ng mla mo kired el meluches aika el siukang. Le aika el llach. A siukang a tekoi er a Siabal a llach. Me aika, ng mla mo llach le kede mla ousbech el mo, kede mo, a lsekum kede change a ta, kede change. Ng di ng mla mo diak el sebechel el ta el bo er a kerrekeriil a chimo er a witness a siukang a tuobed er a bitang, me a tuobed er a bitang. Ng kuk di chad me a uldesuel, kuk me aika di ngar er a bdeluk. E tilobed er a chimo el cheldebechel. Te ta er a chimo el kombalii a chimo melekoi er a chimo, me a chimo melekoi er a chimo. Me ng tia kid el tekoi a siukang me aika el rusel a klalo me aika, ng mla mo diak a sebeched el di omes aika el mimkom er kid, me kede kakoad a kung er a. Me kede, a kumdasu tia kid a ta er a uchul me kede mo mechitechut, kede mo mechitechut a klekool, me aike el rokui el tekoi el doruul. Kede klou a dengeled. Isei kid e. Sei a ua ia, in other words, sei a soam el bo er ngii a llach el inheritance law of Palau, e. Oh, I see. Once and for all. Ngar er a books me ng diak a. Arnold Oilouch er a senator e ng rirellii a chimong. I'm not sure me se seng ua ngerang. Me tia kid el, kemiu kom medengei el uasei el a Olbiil er a Kelulau a hold a hearing er a sei kid el bill, el propose er ngii a rubak el uasei, once el rubak a kongei er ngii, ng rubak. A lsekum ngii di el chad el mera er a ikrel el mei el uasei ak rubak, a lsekum ng dirkak mekangei a rubak, dirkak ngar er a kebliil me a rubak, dirkak rubak. A lsekum ke mo er a court, ke mo harau a expense. E omlose e ke pay 20,000. O, pay 20,000. E a lsekum kede otuteklii a klobak el dimlak loltirakl a llach. E le ke mlo rubak el diak, for example, ke kuk mlo rubak el diak moltirakl a llach. Le a beluu a medengei el uasei, ng ka mbuik er kid, kede nguu a buik er a Huiriping el mo rubak. Sei? Mo dotuteklii a rubak. E rubak a diak di el kuk di el ngar er tia el beluulechad el rokir. Diak, me sei, diak el ngar er ngii a due process er a klobak. Oi, me sei a uchul, e ng kirel meluches aikang. Ng mo diak sei el di ngar, aika kirel meluches, ng mo ak medengei betok a remechas aika, osei aika el meluches, mo diak el siukang, me ak hal a siukang a llach. Ng di ka ng mo diak el stop er ngii. Meluches. Ak kora mlo blechoel el oba el mer tiang ak menguiu er ngii. Ng di ng diak a soal menguiu er ngii. E ngii a llechukl a museum. Ngii el kungil me tirke el mle historians er a Belau. Demak rubak a ta er tir me a Reklai el Omisang a ta er tir me a Obak el Delolk a ta er tir me a Ibedul ngii. It is written. I see. Ng di ng diak a remerreder er a chelsel, ng diak a soal menguiu er ngii, oba menguiu er ngii. Me ng simply, mo tir el uasei, te ngar er a kirir el mo, me a ngar er a kirir el diak. E a lsekum ke tomellii a telemall e ke mekerang e omtobed me a. Diak, ng kirel mo meluches er a Ngeaur el mei el ng uchelel Belau. E a Belau a mle part er ngii. Ng di ngak a support er se kid el bill, le ngak a, kid a mla er sel klou el Council of Chiefs meeting el mla er ngii er a June, oi, me a Arnold me a Nakamura a mle explain, e. Tia diak el perfect law. Di kumdasu e ng telkib el mengesadel a ildisel aika el court case. A se kid a kumdasu, ng di ngerang, sel explain a ua Senator Secilil, e me sei. Sel bo er a court, e tia el entire republic a mo per sel court case le kede harau er a judge, air condition, me a clerk, me a staff, me a babier, me a ngii el rokui. Oi. Me ng sei kid a, kid a rechad er a Belau, me sei el tang a diak el perfect law, di ng it's a step forward, e telkib el slow down a ildisel aikang. Er a ua chad er a beluulechab ak mla sei. Diak kemam a medengelii a solution er kemiu. Kom di kmo se kemiu el rubak el rokui e diak bo lak honorarium fee, e diak kom ngar er a salary. E kom mes e ng di mo diak a chad el soal mong. Exactly. O, le mo diak ak mese. Elechang a Cranberry, obuk er a Masai a mle Ngiraibai. Me ng mlo sesek a rengul ngar er a Olbiil er a, ia kid el, ngii ua el mo dirrek a olel el mong. Me se bong, ng mla mo diak a kluk ngar sei. Kuk ng mo, me ng, it's an example, me se ng, a lsekum ng diak a udoud er ngii, it's not really worth your time. Oi. Ngak a rubak er a, ngak a locha ta er tirke el kot el ngar er eou el rubak. Me tiang a bla kuk a term er ngii. Ng di responsibility, diak a authority er ngii. Oh, yeah. Oh, I see. Me tirka a bla ngklem er a kemeldiil, tirka a diak a chimo el sense er a, me diak a, ng di ngerecheled el doruul er ngii. Oh, I see. Me ng diak a chad el kora mla mei el uasei, ka diak el kirem el rubak, te mase rubak, rubak. Te mle er ngak e tia el ba ududek el mo iterir a ikel. Oh, I see. E sel bo lududel, tirka el kautoketok, tirka el ududel. Oh, I see. Oh, I see. Diak a kmal ngar er eou. Ka rubak a mle, exactly. Diak a klou a belkul. Sei kid el salary, omngar er a olbiil, sei kid a fight el mo er sei. Oh, I see. Oi. Ngak a kuk, ak kora uasei er a Facebook el mo, a kot e ng ngar er ngii a chad el kim dengchokl, a ngii a shopping online. E uasei, $14 a cheral a ngais. $14 a cheral a ngais. E a ngais a uchul me kede mention er ngii, ng mla mo part er a breakfast er a bek el blil er a everyday. Me a lsekum a blim a ngar er ngii a teim el ngelekem. And that's $70 breakfast er kemiu el ongalek er a every morning. Er a lsekum te menga breakfast er a ngais e mo er a skuul. Me ak kuk uasei, tia el government er kid, ng diak el sebeched el mo er a Huiriping el ngar er a ngais. Ngera me a lebo er ngii a bird flu er a San Francisco, ngar er a ngais er a Tngeronger. E a Huiriping a bai beot a cheral. A debo er a Huiriping a ngais a di, se a kuk ua extra egg te di mengiu el choitii er a, diak. Kid a mla mesa me a Huiriping. Oh, uaisei. Te ngar er a mei el mei e kora uasei. Can I have another egg? Te di mo nguu a dozen el ngii el diak lekora omdasu. Le tia di ua kid a de bo er a olbiil, a lak ngar er a ikal redechel a edel. E kid a oitii tiang el 6,000 el mo mechar er ngii. Te di medengei el uase sel mechiuii er a simbung e mrengesii er a CNN el uase ng mla ngar er a cheral a ngais, e aika stoa er a Belau el rokui el olterau a ngais a rengud ng kede kora Catalina Island el ngar er a bita er a Merikel. Ng di a ngar er a rokui el tekoi er kid. Uaisei, uaisei. Me a kulengit, kemiu kuk chad er a Olbiil er a Kelulau, ng diak mues aikang e de bo er a Huiriping. E tirka kid el dirk mlo mes er a Marcos. O, e kmal, mes er a Marcos, me derellii a trade agreement er kid er a sils. Kmal offer, kmal offer el uase bo dekausiobai. A rodech me ng diak dengai, me a meat me ng diak dengai, me a ngais me ng diak dengai, me a kmal mo lmuut er a desongosii. Me a mango, a edel me ng kmal diak. Rodech el rokui. Sel mesa ng ua se, obong, omsongosii tia kid el sandwich, tia kid el sandwich. E tia se ng mera ka. E diak a chimo el chad er a Belau el kuk omdasu el uase tia el Belau a ngar er ngii a sorir me aika el ki mo ngar er a ungil besmam, e chebuul, me de siik a access el mo er tir. Sei kid a kora kmal mesa ng ua, tia mle llach er a TT. E a ng okedei el rak er a uriul a mla mo 40 years. Se ng te mo se ng biosecurity law. Ng diak, te di mo, di tir el mle er ngii e ng diak a Merikel a mo tir a change er ngii. E dirrek el ngar er ngii sel Jones Act, me ng se dirrek el apply mo er a Guam. Me a rokui el import a kirel come through er a customs er a Merikel. Uchei er a lebo er kid. A lsekum ng ngar er a Merikel el mei. Se ng diak dirrek me se sel Jones Act a apply er kid, e ng diak, ng di it's another stumbling block e raise a inflationary pressure er a kall. Ng di ngak a mle chad er a delegation el mo er a Huiriping. Me ng ngar er ngii a ikel conveyor el ngar er ngii a ikel quarantine machine. El rokui el rodech me a rokui el ngerang a mo tmuu er ngii. E te clean. Er a uchei er a letobed er a bitang e. Di ikel mesil er a Huiriping a kirel order er kau, order er a $5 million er a uchei er a bo mo ousbech. E ng meklou a klalo, e. Me a lsekum ng diak mistake a New Zealand a mle offer a slot er kid. Ng di aika kid el kora rechad er a Belau a diak el bo longuiu aike el llach el sel kid el uase tiang ngera me ng dikea el sebeched el. Kid ngera me a ngar er a ngais er a San Francisco, a ngar er a ngais er a Ngerongor. E diak a chad el oker. Me a lluich mo osisiu. Me a lluich me a. E a lengar er ngii a direct flight er a Australia er a Melbourne el mei el ngar er a Qantas. Me a Huiriping. Kuk tia dongasech a bebil er a kall er ngii. Oi, beot a cheral. I guarantee you, Australia a beot a cheral er a Merikel. Kmal beot a cheral. O, le ng a dollar er kid a mesisiich er a dollar Australia. Me a already kid a advantage er kid a currency exchange. Ng kid a kmal menga ungil kall er a Australia. E ungil a Australia, me ng kmal iasui, me a hotel me ng iasui, me a ungil a kid a techel a kerbor. Diak, me a ngka kid a ngka el oungerachel er kid el uase medechel a 10 el bung er kemiu. Me a diak a, oi. Ka bo er a lightning er kau, e le bo er a. Di ouchais sel ngar er ngii el di last Friday, e mla er ngii a mle open house sel mesil me a ikel ngar er a sel bebul Ngchesar el meruul a sausage. Lousbech a mal. Me ak mlo tekingem me ak merek me ak taste, aika mera el ungil. Me ng chimo er a tekoi el kuk ungil mo er a rechad el omekeroul a mal, bo sel omekeroul a betok el mal me a debar, me a mo result a mo er ngii a ngais. Me ng kerulau le kumes e kau ng kmal ungil a chetemem, me betok me ngak a kmal ungil a ngais. E le ta er kid er a Kambes a uase, ng mo diak lomechar a ngais. Di six el mal, e me er a tir a teru el ubek me ak. Ikel tekoi me tia kid el meruul el mo sausage a kuk ngii me kede cut aika el import el hot dog me a sausage. Kede mesta mo sebeched el di meruul er a Belau, me ng kuk ungil a rengud er ngii el tekoi me a beluu er a Ngchesar a kumes er ngii el mera el kuk tekoi er a sers e advance. Oh, I see. A line er ngak a tia kid, e ngak a kmal mle ungil a renguk el omes er a delegation er kid el mo er a Huriping. Kmal mle ungil a bilir. Tirka el ousuit, e outai a delekelek. E kid el black suit, el lechub e ng dark blue. Aika kid a uaia suit of armor. Aika kid a bilemes el ngar er a diplomatic mission. Kmal kirem el ngar, ngak a isei ngak a mle ambassador me ak kmal milengoch aika kid. O, e ng di mle smecher el mesa President mlo barong me a ngerang. Ng di se er a ki bo er a Ngeaur el tia kid el me melull tirka el bones er tirka el Japanese war death, e solang e aki mlo er ngii a Siabal a kmal ungil a bilir e kmal outai, e kemam a ki bo ki kuk di t-shirt me a ngerang, me ngka el Mister Ono a mle kmo sei, "Do you have a official attire, official formal attire for Palau?" E ngka el kuk principal er a Ngeaur a kmo sei, "No, only aloha," e tutkii a bilek el kora ua aloha e. Ng di sei kid el ng mo perk me sei kid a chad er a Belau. Terrekakl a bilek. O, ng mo kid el mo er a official el bilek er a formality. O, ng mo kid el mo er tirke el kora meras me a bar, me sei, kam rirellii a chimong. A temel a ngka kid el Berdalio, e ngke e rirellii a fashion er ngii, me sei, tia kid a official el formal attire a chad er a Guam a dengar er a diplomatic. O, ngke, formal. Ng kora mlo quarter, o, kora quarter, o white pants, e white shoes. O, me a kumdasu e ng kora kekerei el tekoi e ng di diak el mekngit a kuk el me official er kid, e dotu a kuk attire er kid el. A le kuk uaisei kau, ngak a governor er a brown el safari, e double aika el. Kumes a kambes e ng el telkib el thick el material. Ak require er ngii sel, ikel official trip er kemam mo er outside me aikang, aki oba el. E a rokui el me ak mle influence a ikedul, me te remuul aike me a siasing er tir, me kmo me se ikel siasing er tir, te oba ikel brown. E kmal ungil. E ak mesa er a kora ua a New Guinea, me ak ua ikel, aika, le ng diak el mekeald. Taia, se te bam rol te, di kuk, ika Pacific e ng kmal mekeald. Sel dousut a tai. Ng mo er a tekoi el sebeched el kutmeklii. Oi. E le ng diak a ta er kid el meeting el rikl. Me a klel a mla mo diak el issue. I see. I see. Di air condition kuk beluad el rokir. Me a mle air condition. Ng kede rullii a ungil biled. Ngak a di mle kuk ta er a mekngit a biled e ng di Senator Kesolei a kmal kurangk el uase, Katarina. Ousbech er a term, kede el dress to the occasion. A bo meet er a rubak, a ko bai er a, a bo er a kemeldiil, a ko bai er a kemeldiil, a bo er a ikelesia, a ko bai er a. Ng kuk diak di mo ousbech er a klai a ta er a ikrem, e bo er a ikal rokui. E ng diak el uaisei. Dirrek el ngar er ngii a tekoi er a fashion me se, a lsekum ke mo er a occasion e diak mo dirrek me se ngerang a kora attire. If you don't know what attire is, overdress. Overdress. Le lsekum ke mo underdress, ke mo meruul. Oi. Ke bai di mo, a lsekum ng kora di regular ka, bo nguu a three pieces, e te bai mo mengull er kau. Oi. Kom kmal mesulang el rokui e sei a kuk mle, a Kausisechakl er kemam er chelechang. Ngak a kmal di oumera el uasei a tekoi el ki mad el duch er tiang el uldesuam, especially tirka el teru el rubak. A tekingir a rechad er a Belau el rokui. Diak el sal personal er a anybody. E a ringit er kemiu me a lengar er ngii a opinion er kemiu me a ngerang e mo olecholt. Le ng a beluad a merael el mo er a ta er a besul taem sel kumtab. Kom kmal mesulang me aikang e sei a kuk Kausisechakl er chelechang.